nirokno tini kok, nirok bai kok sani hima phaikha. Ang is tongthokjaliyo. Kebeng ma tongliya khe. Lockdown, lockdown. 14 tarikho, 15 tarikho paini hamma 3 tarikho wng philangkha. Habo bo le kaham kok si chini safety ni bagwi si jotono kok khwnai tele tongbai di sorkarni. Tani mane bo chini bagwi si borok bo haino step mana o tamo norok to si tong chini Bharat no twi Bharat bisingo bo haino tei chini foreign countries o bo bwswk borok khe corona virus nosto khai tongkha. But chwng phone le khai tongma bwle hai de ba. Ako lockdown jora bo tongthokya ma ba. Twma khai tong sai khe malai maya. Di guys, tei twma khai, twma khai sinai. No, no, ai din khai, tei twma khai sinai. O filter video pha tongya, je pharo kaisa ang video ma khai sibu. Hingke guys, no guys, samung khai di. Ani kaisa Likee account tongo, mrm.r.jamatia hwnwi search khai di, tei ano follow khainani ta pok di. Support bo khai di, ah jaga battle bo wngo. Battle wngo. Hingke ah jaga o ang hosting rok khainai tabok, hingke ano support bo khai rijak bai di recharge khaiwi. Tei guys, follow me on Likee, tei oro YouTube o bo, tei friends, please ano support ta khai, I mean, support rok khai di khe phano, support khai khe ba khe ano agok sinai ba. Likee rogo bo haino support khai bai di, kwrwi kwrwi ni. Tei ano oro YouTube o bo haino subscribe khai lai di. Tei video rok bo haino nai lai di, khe phano. Views rok to bas kom lang ba ani video o le. Kwrwi kwrwi ni. Kaham holai di, haya holai di. Haba ani video sai lai di. Tongthokjak ya wngkha ang. Norok kok sai tong muchungo ang. Tei o jaga o YouTube guidelines bahai no ler hai khe. Hop, hop, hop. I'm so sorry. Ang bukung haya hor jak laha. Bukung haya homani chaya si. O YouTube ni guidelines bahai no kwrwi kwrwi ni chwrai rok ni. Salak kwrwi kha. Please guys, support khai di. Support khai di. Ang belai hard work khai tongo, but kuno phol maya ang tongo. Norok no ma aswk se le dol rok. Phadi hinkhe Likee ebo bo Likee o bo ano support khlai. Kwrwi kwrwi ni kok kaisa bai tha sama laha. Masa bwrwi Likee o video rok khai tong jala ha ta, mwsamung rok na te rok om hai rok. Hinkhe kaisa jaga bo bo boni jacket no kisa khugwi mwsajak. Kisa hai kwtal khaijak kha. Bo si, bono si, dorok khe haya hwnbai jabai langmani. Twmani bo, bo joto se khai tongkhe twmani bo, bore twmani haya hwnjak thai ma bo kha susu. Chwng ang bo try khai tong career swnamani khe twmani haya hwnjak thai ba. Norok khai miya, kaham hwnmaya, support khai miya khe haya bo ta hwnbai jadi. Bui masa sa wansugwi se nini career no swnam mano hinsi borok try khai tong jabai bo, including me. So norok support khai miya hinkhe at least gali gala sa rwlai di. Chini borok gali rwani haya hwnmani kaisa swrwng bai lang twma. Buini digi hinkhe belai no mwsang pho, chini digi belai mwsang ya phom tai khe. Twma kok bo ang busi maya wngmani si. Bo boni career no swrwng swnamani nai tongo hinkhe support khai bai jadi. Support khai miya hinkhe at least gali rwui bono bwkha ta swbai jadi. Je phano phano je borok try khainai no phano. Chini borok belai haya no hinkhe belai swrwng bai bo. Ha chini borok chini borok hwnwi ang buini borok no hajakma hai wng paina kha ta. Haiya, om hai o bui baksa borok hwnbai ma hwnwi. Ge bono bo alka jati no hajak man kha na bini. Ge alka jati bai kai rinai ni kok swnsa tongo chini borok o. Hai om hai kok no salai hai ge walai thangma lo ho. Haba ang bo ta hai mungsa kono san thang ya. Just ang aswk sini rok joto ani viewers no ani takhuk bukhuk rok no ang request khaio musugo je nirok jodi support khai miya hinkhe please bwkha bo ta swbai jabai di. Jepha borok jepha khai khailang thung bo boni hawa haya joto nuk tongo. Aswk bono jepha phano haya jepha ma hwnai bo ta hai ta wngbai jadi. Aswk ka. Ako. Like, share, comment khaimani ta pok di. Ani videos rogo Likee ebo bo thangwi ta ano like, share, comment khaimani ta pok di. Ang link description below o rwnai, description o thangwi ano Likee ni account naiwi ano follow khaibai jadi. Love you guys. Norok tongkhe se ang tongo. Tani hwnmale norok se asol superstar. Ano kaham khainai borok rok. Bye bye.